Chur den aigen é seo thugam tá daoine aisteacha Reddit seo NSFW. Scannán pornografíocht de gaige an bhfuil éile van. Couple bliain ó hin, nuair a bhí mé mun cadrih le banmhearacánach gáin Americanig. Bhí sé I géirí ormsa cúpla focail gaige a hagaste. Hí si go raibh an tanga sexy agus ní hí amháine. Chur si ansim olum nuair a chuala si mé caint gaige le corde. Hagas mé cúpla focaltí agus I ní a tamil bhí si géirí frásaí agus focail halnacha a eolalam. An sin déir si an tanga ghinéisach úsá leis a seomar lapan agus dúsáid si féin tanga ghinéisach an gominic. Bhí simeici sa grúin grafadóireacht agus scannaíocht agus déir si scannan gnéisi anamh lei caint gaige bháin fearhfuil. Rud príomháideach adring híl mé. Nuair a dag si na ní bliana, dúirt sí lum gur bháil é an scannan a haispáint do chuoine líne híomh porn. Ní réinteach méile sin dús, mar is duine ciún príomháideach masúil mé seachas go a gur roiint leis an saomór Reddit. Ach ggéal mé ní a tamil, os rud é nach nanocht daoine mé san na stáit aontaithe agus ní raibh aig féin le feicáil. Ach dabhairt níos má ná 950,000 duine mar chuir sí tedla le gur Scannán Gaeilge é. Irish Gaelic speaking guy Rudaigan agus Rudaigan, his girlfriend too Rudaigan. Tedal aigen a bhí cosúla sin. Dóchreite. Táman an tuachtar an duine seo. Dír mé orthaí é a bhaint an si vidirlín. Bú. Rud atá déanta go manis agus níos sé siomh níos mó. Ach is smaoine bhar seo. Sin cheistetá gom ná an bhfuil éile bhar Scannán pornografíocht a gaige. Cén fá a mecht ar libh. Tháinig mé bharna sa bharige wahé. Well, níomad le chéile níos mó, mar sin is beag seans go mbeadh Scannán porn gaige eile eise go mar ríist. Ach bhuas go sé simúna mar bhealach. Híal mé raibh an deispéireas seo simúil. Cé a hílach go mbeadh a leithéid a éilehán ar Scannán porn gaige. Cé aga bheith bhí ann. Nach mór cínta gur féiling tacht ar an bhí an seo. Má tá sé feiceigh an méid sin daoine cai gohaigh duine éigen agah sé é a muhann sin. Tá ran ceisna going. Agus ar bhile aon duine eile a headíanamh agus tochaí na gaige a thábháil dus na galúnta atá ráin.